Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini saya akan memperlihatkan mesin tetas saya. Ini terbuat dari kulkas bekas. Cara kerjanya sudah otomatis dan sistemnya rak geser. Langsung saja kita lihat ke bagian dalam. Di sini ada rak penyimpanan telur yang sudah 18 hari atau sudah retak, dan bagian bawahnya ini ada buat pengeramannya. Keunggulan dari mesin tetas ini yaitu hemat energi atau hemat listrik, karena saya memakai 3 bola lampu yang 5 watt dan tambahannya kipas DC yang 12 volt. Terima kasih telah menonton video saya. Jangan lupa klik subscribe-nya, dan insya Allah kalau tembus 1000 subscribe saya akan membuat tutorial yang lebih detail. Sekian dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.